សួស្តី វីដេអូនេះគឺខ្ញុំចង់បង្ហាញអំពីរបៀបនៃការរៀនអនឡាញតាមរយៈ Google Classroom បាទនឹង Google Meeting អញ្ចឹងនៅក្នុងមុខងាររបស់ Google Classroom គឺទី1យើងត្រូវមាន Gmail account សិនបាទន័យថាយើងត្រូវ sign up email មួយមកឧទាហរណ៍ថា email របស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺ suvisna2018@gmail.com ចឹងបាទកាលណាយើង log in ចូលនៅក្នុង Gmail គឺយើងឃើញនៅក្នុង computer របស់យើងនៅមាន Google app នេះនៅក្បែរហើយយើងសិលិចលើ Google app ហ្នឹងមកយើងទៅរកពាក្យ Google Classroom បាទអញ្ចឹងនៅក្នុង Google Classroom យើងអាចមានយើងអាចរៀនបានតាម2បានន័យថា1គឺកុំព្យូទ័រឬមួយក៏ទូរស័ព្ទដៃអញ្ចឹងទូរស័ព្ទដៃគឺយើងត្រូវដោនឡូត Google Classroom app បាទ Google Classroom app អញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺយើងមើលនៅក្នុងសញ្ញាព្រួយនៅខាងស្ដាំដៃនេះមានសញ្ញាលេខបូកនេះគឺមានមុខងារ2ទី1និស្សិតគឺយើងតួនាទីរបស់យើងជាអ្នក join classពេលដែលយើងคลิกកុំព្យូទ័រទៅបាទពេលដែលយើងមានកុំព្យូទ័រឬទូរស័ព្ទដៃយើងคลิกលេខសញ្ញាបូកមុខងាររបស់យើងគឺ join នេះអញ្ចឹងកាលណាយើងคลิก join បានន័យថាកន្លែងនេះគឺយើងទៀមទាឲ្យមានលេខកូដបានន័យថាមានលេខកូដដែលត្រូវបានអនុញ្ញាតតាមរយៈលោកសាស្ត្រាចារ្យដែលគាត់បានបង្កើតឲ្យហ្នឹងយើងយកមកវាយមកបាទយើងយកទៅវាយបញ្ចូលនៅក្នុង class code ហ្នឹងបានយើង join បានអញ្ចឹងណាហ្នឹងជាមុខងាររបស់និស្សិតទី2ចំពោះមុខងាររបស់គ្រូបានន័យថាយើងគ្រូដើរតួនាទីជាអ្នក create class បាទអញ្ចឹងខ្ញុំបង្កើតកន្លែងនេះនឹងចំពោះដែលគ្រូឬមួយក៏បងប្អូនគាត់ឬក៏គាត់កំពុងតែរៀននៅក្នុងថ្នាក់បណ្ឌិតឬអនុបណ្ឌិតហើយគាត់ទៅបង្រៀនសិស្សបន្តទៀតគឺកន្លែងនេះគឺគាត់ត្រូវបង្កើត class បង្កើតថ្នាក់ឲ្យចូលរួមអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចុច line create class មកខ្ញុំចុច continue បាទអញ្ចឹងខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំដាក់ class មួយយ៉ាងពី AEU master ហើយខ្ញុំថាជំនាន់ COVID 19ចាស់ឧទាហរណ៍បាទមុខវិជ្ជា research methodology បាទយ៉ាងហ្នឹងហើយបន្ទុកគឺ AU 211ហើយខ្ញុំ create ថ្នាក់ហ្នឹងអញ្ចឹងកាលណាគ្រូគាត់មិនមុខងាររបស់គាត់ជាអ្នកបង្កើតខ្លះក្រោយពីបង្កើតខ្លះហើយគឺគាត់មានលេខកូដមួយនេះបាទអញ្ចឹងលេខកូដនេះគ្រូគឺគាត់ត្រូវ copy កូដនេះទៅឲ្យនិស្សិតបាទនៅក្នុងថ្នាក់ដើម្បី join class អាខ្លះដែលខ្ញុំបង្ហាញមុនហ្នឹងណាអញ្ចឹងសិស្សនិស្សិតគឺគាត់ត្រូវយកលេខកូដហ្នឹងទៅ join ខ្ញុំឲ្យនេះជាឧទាហរណ៍ទេបើសិនជាយើង join class នេះនៅក្នុងកូដនេះបាទលេខកូដនេះគឺបាននៅក្នុងជាការសាកល្បងទេមិនមែនជាកម្មវិធីដែលសម្រាប់បង្រៀនយើងនៅក្នុងសកលវិទ្យាល័យទេនេះគាត់ជាឧទាហរណ៍ហើយណាអញ្ចឹងកុំឲ្យយកលេខកូដនេះទៅជួញខ្លះគ្រូផ្សេងផ្សេងទៀតប្រយ័ត្នច្រឡំណាអញ្ចឹងសម្រាប់តែជាឧទាហរណ៍ទេសម្រាប់ជួញខ្លះគឺគ្រូគាត់គ្រូបន្ទួលបន្ទុកមុខជាមួយមួយគាត់នឹងឲ្យទៅយើងបាទឲ្យទៅយើងអញ្ចឹងគណនេះគឺមុខកន្លែងនេះគឺច្រើនតែគ្រូឯងមុខងារគ្រូច្រើនជាងមុខងារសិស្សគឺគ្រូគាត់ឲ្យលេខកូដហ្នឹងយើងយកទៅជួញទៅហើយមុខងារយើងបាទប៉ុណ្្នឹងចឹងអ្វីដែលខ្ញុំបានបង្កើតហ្នឹងគឺបង្ហាញពីនីតិវិធីហ្នឹងហើយខ្ញុំនឹងបង្កើតទៅលើ cross work ខ្ញុំពន្យល់លម្អិតតិចបាទក្នុង cross work នេះគឺយើង create កន្លែង create នេះគឺយើងមាន assignment មាន quiz បាទយើងមាន question យើងមាន material យើងមាន
reusable យើង មាន topic ឧទាហរណ៍ ថា ថ្នាក់ ខ្ញុំ គឺ ខ្ញុំ មាន បង្កើត topic មួយ ទៀត ថា បង្កើត ជា course syllabus បាទ ខ្ញុំ add ទុក បាទ ហើយ បន្ទាប់ មក ខ្ញុំ បង្កើត វា ជា content មួយ ទៀត បាទ បន្ទាប់ ថា ខ្ញុំ បង្កើត ជា PowerPoint material ឧទាហរណ៍បាទបន្ទាប់មកគឺខ្ញុំបង្កើតindividual assignment ឧទាហរណ៍បាទបាទបន្ទាប់មកទៀតខ្ញុំបង្កើតquiz quiz and homework ទីហោចុះបាទបន្ទាប់មកទៀតខ្ញុំបង្កើត final exam អញ្ចឹងអានេះគឺអាស្រ័យទៅលើគ្រូដែលគាត់ត្រូវការ content នឹងយ៉ាងម៉េចទេអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ខោស៊ីលីបសគឺខ្ញុំមូលមកដាក់ខាងលើនេះបាទខ្ញុំទាញមកខាងលើយើងចាប់បញ្ជាក់ខ្ញុំទាញទៅយើងតាម order របស់ខ្ញុំថាលើ PowerPoint ខ្ញុំចង់បានដូច 2 ហើយ homework ដូច 3 បាទ final exam ក្រោយ បន្ទាប់មក មាន interview assignment ហើយ មួយ ទៀត ខ្ញុំ អាច ដាក់ ជា discussion forum បានន័យថា កន្លែង ដែល យើង បង្កើត សំណួរ ហើយ សិស្ស ក៏ អាច ឆ្លើយ ឆ្លង គ្នា បាន អញ្ចឹង អានេះ ខ្ញុំ ទាញ ទៅ មុខ ក៏ បាន ទាញ ទៅ ណា ក៏ បាន ដែរ បាទ ឧទាហរណ៍ ថា ខ្ញុំ ដាក់ តប បានន័យ ចាស់ បាទ អញ្ចឹង គ្រូ គឺ គាត់ មាន template របស់ គាត់ ហើយ និស្សិត គឺ នៅ ពេល ដែល គ្រូ គាត់ ចាប់ ដាំ ហូស course syllabus ចូល នេះ អញ្ចឹង កូន សិស្ស គឺ គាត់ អាច មើល ឃើញ ដូច គ្នា នៅ ពេល ណា ដែល គ្រូ គាត់ ចាប់ ដាំ ហូស ព័ត៌មាន នឹង ឲ្យ អញ្ចឹង យើង មើល កន្លែង crossword គឺ យើង មាន interface វា ប៉ុណ្ណឹង គឺ យើង បង្កើត platform សម្រាប់ គ្រូ ហើយ កន្លែង people នេះ បាន ន័យ ថា គ្រូ គាត់ អាច invite teacher គ្នា គាត់ បាន ចូល រួម ឧទាហរណ៍ គ្រូ ខ្លះ គាត់ បរៀន មុខ វិជ្ជា 3 គ្រូ ដូច នៅ ប្រទេស គេ គេ បរៀន មាន តែ មក គឺ ជួន កាល seminar ខ្លះ ហ្នឹង គេ បរៀន 3 គ្រូ អញ្ចឹង ទៅ អញ្ចឹង គេ អាច អញ្ជើញ គ្រូ មក តាម រយៈ ការ បង្កើត invite email អញ្ចឹង ទៅ ក្រោយ នេះ គឺ student បាន ន័យ ថា យើង មាន email និស្សិត យើង វាយ ឈ្មោះ email គាត់ ទៅ ហើយ យើង invite គាត់ បាន បាន នឹង របៀប នៃ ការ invite មួយ ទៀត គឺ យើង អត់ ពិបាក ទេ យើង copy អា class code នេះ គាត់ នេះ ហើយ ឲ្យ គាត់ join ទៅ គឺ គាត់ នឹង ចូល នៅ ក្នុង subscribe ប្រវត្តិ ឥឡូវ វា អត់ មាន និស្សិត ណា គាត់ ចូល ទេ នេះ បាន នេះ grading system គឺ អា នេះ គឺ ជា មុខ ងារ របស់ គ្រូ ទេ ទី ទៀត ចាញ់ ប្រាប់ បន្ត បន្ទាប់ អញ្ចឹង video កុំ ឲ្យ ដោយ សារ ខ្ញុំ អត់ ចង់ ឲ្យ វា វែង ពេក បាទ ខ្ញុំ សូម pause នេះ តិច សិន បាទ ឧទាហរណ៍ កន្លែង នេះ គឺ ខ្ញុំ គ្រូ គឺ គាត់ អាច edit ឈ្មោះ គាត់ អាច delete គាត់ អាច មួយ អញ្ចឹង ណា នៅ ខាង ស្ដាំ នេះ ហើយ គ្រូ គាត់ អាច មាន មុខ ងារ គាត់ មួយ គឺ គាត់ class style បាទ ន័យ ថា កន្លែង នេះ គឺ យើង អាច upload document របស់ យើង នៅ ក្នុង Google Drive បាទ អញ្ចឹង ពេល ដែល យើង click មក វា នឹង ឲ្យ ជា Google Drive យើង មួយ បាទ អញ្ចឹង Google Drive របស់ យើង នេះ វា ជា blank space ទេ បាទ ហើយ ខ្ញុំ ចាប់ យក folder ទាំង lain ណា ដែល យើង ត្រូវ ការ ឧទាហរណ៍ ថា ខ្ញុំ ចង់ បាន មេរៀន ប៉ានេះ ហើយ ខ្ញុំ ចាប់ ចូល នៅ ក្នុង Google Drive បាទ ហើយ វា upload ចូល អញ្ចឹង កាលណា វា upload ឯកសារ នឹង ចូល គឺ វា ធ្វើ ឲ្យ យើង មាន ភាព ងាយ ស្រួល ក្នុង ការ
tiền ai cả sao bao giờ nó trôi nó không platform bỏ nó không category mùi mùi rồi bỏ nó không nhỉ và những tiền như tam ai cả sao bao giờ mà chẳng cứ vừa lo dân thôi chỉ PowerPoint dân thôi chỉ homework vui thấy dân ai upload trôi nó không folder này bạn chẳng rong chạm mờ cả upload bỏ con mình dù tích xong và lấy nhầm miền trai bao nhiêu hải xem nhầm xong chỗ lại cross world nhầm bên hay nhầm bằng cả thì cái này cái nhầm thì eight và dân gạch tái dân cù create ấy đâm bay ở nghi xuống chẳng khi một việc là nhầm đặt lại đi nhầm phía ta vì chỉ và cái thay vì chỉ material và vì chỉ material chẳng là không biết không đạt chỉ cost syllabus và nhầm là nên nhầm dùng trong đặt description đấy đặt tắt thì là nên cứ nhầm click add chúng tham đã miền file miền link YouTube và ai để dùng cho vì link nào để dùng phục vì mà thả nó hay file là attachment bao nhiêu nhưng mà thay dù bị computer bao nhiêu bán rước bao nhiêu bằng cái máy mình đang bán này và còn tay nhưng mà thay trên vì Google Drive mình để dùng miền nè chúng Google Drive nó không khó xí là bớt nhầm dồn mình và hãy nhầm insert vào chúng bạn đây ta coi về dân insert cứ dân ai assign yeah. Cái lại topic của dân dân assign về đặt thì khó xí lý bởi mắt vì dân nâng rốt chỗ classify ở dân hai mũi tiết chúm buộc ca assign dân ai assign cho ai sơ tổng ớt rứa có sơ miên và bạn đầu tiên là miên học sắp nẹ chúng cái lại này vì nâng chênh học sắp cho mùa ai vì hỏi chúng cái lại này cứ nơi xa ở miên xa tiền chúng nhầm hộp cái này dùng phổ liếm cứ như sách quật ách mơ khơi khó xí lý bởi nhé hay như sách quật ách mơ khơi là stream nè và là stream mới khơi như thế này bà này thà miền cổ quật phô mong buồn và buồn sai sạch bình tí nữa nơi khăn ông nơi khăn ông phê nặng và tí bí cứ trong phố PowerPoint có vị trí material này và phê trí material được khuyên chúng ta đã đi chúng ta đi chụp phục thì mua cho chapter 1 introduction và to research tí hỏi chẳng và hãy description nhưng tại đã hôm nay này chứ nhưng mà tí hỏi là tí ao như thế xâm rạp ở cổ đại quạt từ thường đại xa vẹn quản cho mình cảm ơn đất và nên đã chapter 1 hay những insert chụp và hãy nhận đặt thập hiện này ní cứ PowerPoint nhé chẳng cả là dân miền ấy hay dân phố mà bạn này thang cả là anh folder bao dân nè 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 nó không folder nè dân miền ấy dân bằng cả PowerPoint dân bằng cả quiz và cả ấy nó cứ dân còn được bằng cả chỗ nó không cả là anh này đi tới và dân trong thư assignment dân miền bất hiện là bắt bao nhiêu mình cũng rùi nó dân đã assignment ở tuyệt thang là này cho
nhóm thằng lại nấy sai mình thấy chúng ta thà sai mình ngoan thì họ nhưng mà thay thì cái này nào muốn nhé hai việc học niệm mà chủ tiêu thà lấy sai mình mới đi chọn nhà chapter one và với chapter one chọn ấy thầm đá cả na dân bậc ca đã sai mình cứ miên vật tụ nè chân vật tụ lại ní dân ai ăn great bạn đang dân ăn bạch great quá tế bởi dân great cứ dân ăn vật tụ qua thế là mà rồi hãy miên dụ đẹp nhé chân dụ đẹp ní cứ dân click lên dụ đẹp máu thế là lắng dân ăn quật 7 ngày dân click ngày tìm phải tì hãy viên đường trên màu option mà dân nhé dân thả ai phát màu bằng đăng tài chúng ban đây tham thì sắt cứ quạt miên và thiên là bắt bọc quạt âm miên là sai vẫn bọc quạt cứ dễ bị bay ngay thoát của mặt ngay mong của bản đi và giúp hay và thiên là bắt cứ dân đã mấy nơi nào của tiền thầy dân đã individual sai mình và hay và đang nói dân sale và chẳng dân mơ nơi không individual sai vẫn với dân miền nhé hay sai quạt mình tập lập mà mình về thì quạt sign in chỗ còn thời ca nghỉ job cái này thì sát cứ cái này grading ní cứ nâng miền nè return mà rồi chẳng phải sao lấy dương toàn miền sát đi chẳng vẽ ní cứ trong bằng ca tập văn đi sát hay ao sa cho anh hay grading ní cứ nâng trong video mới cào tiền và chẳng chấm pua grade một thằng chẳng cứ và thấm cứ quạt thời Europe bạn bắt đi ca upload ảnh xá invite sa center và hay sau đó cứ được như thế discuss forum cái này cứ dân ai poll question và audio tha dân what is the research methodology audio họ dân cái sau đó là người ta và hay dân bảo dân ở trong thay ai cái sai thế dân poll chào cái này dân đặt discussion forum bà dụ đếp cứ được nhé bởi dân chọn đạn cả đạn tất như là những bằng ấy và mong nó bị dân tất hay cái này dân student can reply to each other sao ai chơi chọn nhé sao ai edit bởi dân ạ chọn ai còn edit chùm lại tới dân bạch click đấy hay dân phong mà cái này dân ai còn ta sẽ chia short answer rồi mới có chia multiple answer bởi dân click multiple answer dân phải học còn đấy bây giờ para chỉ short answer bạn ấy thấy quạt ai chơi mau sử dụng chỉ xe chỉ pha ra cái bàn chứ nhầm sùa của quạt nhé thế chứ quạt chơi mình đẹp nhé quạt quạt nó in khơi quạt chơi quạt apply nó và final exam cứ ai cái xa được khi đây dùng cái thì nhầm cái video mới thì họ sử dụng này đang làm bài dùng bàn chỉ grading chứng vẽ thì mùi này cứ được biệt mình cảm cá thì nó cho ai cái xa mà chúng mua và